Jest 5 marca, rano, poniedziałek, na dworze minus 4 stopnie. Zobaczymy, co się będzie działo. Zapaliłem samochód. Chodzi już przynajmniej 2 minuty. O, nic się nie dzieje, po prostu zgasł po dotknięciu gazu. Dobra, zapalimy jeszcze raz. Chodzi. Spróbujemy dać gazu. Puścimy. O, może będzie chodził. O, jest szansa. Pierwszy raz uduszony, drugi chodzi. No dobra. Będzie żył.